بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. التحفة السنية аьлла долу шархь доьшуш ду вай, Аджрумия олуш долу жайнан. ТӀаккха тахана хьарф юьйцур ю вай. Ибну Аджрумс боху, Дала къинхетам бойла цунах: والحرف, дакъалга, Ӏаламаташ юьйцуш дара-кх вай, дарий? Ӏаламат, исми Ӏаламаташ йийцар вай, фиӀли Ӏаламаташ, билгалонаш йийцар вай, амма хӀинца хьарф муха къаьстар вайн дуьйцуш ву иза. Цундела боху цо, Дала къинхетам бойла цунах: والحرف, хьарфа, дакъалга, ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. Иза ю хьуна шеца йогӀуш йоцург. Исми далил дуй, исман тӀе нисуш ерг а шеца йогӀуш яц оцу хьарфангахь. ولا دليل الفعل, иштта фиӀлин тӀе нисуш ерг а, фиӀл хилар гойтуш ерг, Ӏаламатех цхьа а Ӏаламат окхунна ца йогӀу хьуна, иштта исмин йолуш йолу Ӏаламатех, билгалонех цхьа а билгало шеца ца йогӀуш ерг ю-кх иза. ТӀаккха Ӏеламнаха олу: ترك العلامة له علامة, олу цхьаболу Ӏеламнаха. Ӏаламат шеца ца хилар. Иза ду-кх далил, хьарфа хьарф хилар. Исм хилар далил хӀун ду? Цуьнан иштта шен билгалонаш ю. ФиӀл хилар далил хӀун ду? Цуьнан шен билгалонаш ю. Хьарф, я дош, хӀара дош хьарф хилар далил хӀун ду аьлча, цуьнан цхьа а Ӏаламат ца хилар ду олу Ӏеламнаха. Цхьаболчара. Цхьаболчара ма олу, исман йолуш Ӏаламатех, и фиӀлан йолуш Ӏаламатех хӀокхунна и Ӏаламаташ мегаш ца хилар олу. وأقول, Мухьиддин Ӏабдул-Хьамидас боху, Тухьфатус Сани шархь динчо, ша боху: يتميز الحرف, хьакъаьста хьуна дакъалга, عن أخويه, шен шина вешех, الاسم, исмахий, цӀердош, والفعل, хандешахий, хӀу мухий, хӀу аьлла хьакъаьста? بأنه, ша ю аьлла, لا يصح دخول, йогӀуш яц, догӀуш дац, нийса дац, دخول علامة من علامات الأسماء. Цунна хьалха я йиш яц оцу хьарфан. Исми, цӀердеши билгалонех цхьа а билгало я йиш яц, المتقدمة, вай хьалха хьахийна йолу. ولا غيرها, кхераш а, عليه. Оцу исмин йолу билгалонаш, оцу исмин йолчу кхечун йолу билгалонаш а кхунна оцу хьарфан тӀе йогӀуш яц цунна и билгалонаш, боху цо. كما لا يصح, ша мегаш ма ца хиллара, دخول علامة, цунна хьалха я билгало, من علامات الأفعال, хандешнаши билгалонех, التي, шаьш йолу, سبق بيانها, вай хьахдира, церан билгалдира вай. Церан билгалдира вай хьалха, вай хьалха билгал ма яра, вай билгалйина йолу. ولا غيرها عليه. Уьш йоцург кхераш а, دخول علامة من علامات الأفعال التي سبق بيانها، ولا غيرها عليه. Кхин йоцурш а. ومثال, масал даьлча, من وهل ولم، فهذه الكلمات الثلاث, и кхо дош дуй, حروف, дакъалгаш ю хьуна уьш, боху цо, хьуруфаш ю хьуна. ХӀунда? لأنها لا تقبل, цара къобал ма ца йо, ال, къобал ца до цо, ولا التنوين, танвин къобал ца йо цо, ولا يجوز دخول حروف الخفض, иштта цунна хьалха я йиш яц حروف الخفض, حروف الجر я йиш яц цунна хьалха. Дош доланга, доша доланга дожаре дожуш йолу дакъалгаш хьалха я йиш яц цунна. فلا يصح أن تقول, нийса ца хуьлу ахь аьлча, المن ма ца олу ахь, منن, المن, алиф лам. Иза ال цӀердошна хьалха бен йогӀуш яц. ولا أن تقول, иштта нийса хир дац ахь аьлча, منن аьлча. منن аьлча нийса хир дац, хьалха танвин тоьхча. ولا أن تقول, иштта нийса хир дац ахь аьлча, إلى من ма ца олу ахь. إلى من. Хьалха ца йогӀу цунна. То есть حروف الخفض ца йогӀу цунна хьалха. وكذلك بقية الحروف. Иштта кхидӀа йолу дакъалгаш а, бан йисина йолу дакъалгаш а. وأيضا, Юха а боху цо: لا يصح, мегаш дац хьуна, أن تدخل عليها, цунна хьалха я السين да йиш яц, ولا سوف, سوف а да йиш яц, ولا, иштта йиш яц, تاء التأنيث الساكنة а да йиш яц. ولا قد, قد да йиш яц, ولا غيرها, ولا غيرها ممن هو, и йоцурш кхераш, билгалонаш, билгалонаш, هو علامات, и йоцурш кхел билгалонаш яхка йиш яц, على أن الكلمة فعل, и дош хандош ду аьлла, йогӀуш йолу билгалонаш цхьа билгало я йиш яц хьуна боху. И дакъа гира вай дийцинарг. Цул тӀаьхьа الإعراب. الإعراب лаьцна дуьйцур ду вай. Хьарбо маттахь долу дешнаш шин декъе декъалуш ду. المعربة, иӀраб еш дерш ду, и бохург ду вай дуьйцур ду. Церан чаккхенан хьолаш хийцадалар. ШолгӀа дерш المبني олу. Церан чаккхе, дешин чаккхе хьал дац, цхьана хьолехь латтар. Массо а хийца ца ло иза, хӀуъа тоьхча, хӀуъа хьалахь, хӀуъа Ӏамил еача, ца еача. ХӀинца الإعراب. الإعراب бохург ду, шадерг оха билгалдийр ду, вай дӀадоьшур ду. قال ابن آجرم боху: باب الإعراب. ИӀраб дуьйцуш долу дакъа. الإعراب, иӀраб бохург хӀун ду? هو, хӀинца истилахь. Нахьву Ӏилма гулдина болу Ӏеламнах бац, царна гергахь иӀраб бохург хӀун ду дуьйцуш вара. هو, иӀраб иза ю хьуна, تغيير أواخر الكلمة. Хийцадалар ду хьуна дешнаши чаккхе юй иза, хӀунда لاختلاف العوامل. Тайп-тайпана йолу Ӏавамилаш, الداخل, уьш хийцаялар, тайп-тайпана Ӏавамилаш яц, уьш хийцаялар. Ӏавамилаш, уьш хийцаялар царна, муьлха уьш, الداخلة. Цунна хьалха йогӀуш йолу, дешна хьалха йогӀуш йолу. عليها, оцу тагӀйиран. عليها. И тагӀйир юй, то есть تغيير أواخر الكلمة. Дешнаши чаккхе хийцаялар ду иза, لاختلاف العوامل الداخلة. И хьалха йогӀуш йолу Ӏавамилаш юй, уьш ша тайп-тайпана хилар бахьана долуш. Цхьа Ӏамил еача, насб деш ерг йогӀу, цхьа Ӏамил йогӀу жазм деш, цхьа Ӏамил йогӀу рафӀ деш боху ду цу де. И церан оцу Ӏавамилаша хьал тайп-тайпана хуьйцуш йолу и Ӏавамилаш, уьш яхкар бахьана долуша, деши чаккхенаш хийцаялар дарий, иза иӀраб ю хьуна боху цо. تغيير أواخر الكلمة, лой, хийцадалар ду иза, дешин чаккхенаш, لاختلاف, хийцаялар царна, العوامل, Ӏавамилаш хийцаялар царна, الداخلة عليها, оцу тагӀйиран хьалха йогӀуш йолу. Оцу дешнашна хьалха йогӀуш йолу. Дешнаш, хуьйцуш долу дешнашна хьалха йогӀуш йолу. أواخر الكلمة ду, дешнаши чаккхе юй, оцарна хьалха йогӀуш йолу. لفظا, дашехь хуьлийла иза, и хийцам. أو تقديرا, я такъдирангахь. Такъдирангахь бохург и хийцам хьуна гуш бац. Амма и хийцам хилла, цунна хьал хийцаделла, амма и хьаьрк хийца ца го хьуна. Лоруш ду-кх и, вай лору-кх и хийцаяллий, цигахь гуш дацахь. ТӀаккха хьажалахь. Цо боху, وأقول, Ӏабдулхьамида боху. الإعراب, иӀраб, له معنيان, ши маьӀна ду цуьнан боху. أحدهما لغوي, лугӀатехь долу маьӀна ду, والآخر اصطلاحي, шолгӀа дерг нахьву Ӏилмангахь долу, Ӏеламнех барт хилла маьӀна ду. أما معناه في اللغة, амма цуьнан маьӀна лугӀатехь, Ӏарбойн маттахь, فهو, иӀраб бохуш долу деш. Цуьнан маьӀна хӀун ду? الإظهار والإبانة. الإظهار, гучудалар, гучудаккхар цхьа хӀума, والإبانة, и билгалдар. تقول, ахь олу: أعربت عما في نفسي, аьлча. أعربت عما, сайн дагахь дерг хьааьлла ас, бохург ду иза. إذا أبنته, ахь билгалдаьккхича, وأظهرته, гучудаьккхича. أعربت عما في نفسي, сайн дагахь дерг гучудаьккхина ас, бохург ду иза. وأما معناه في الاصطلاح, амма нахьву Ӏилма гулбина болу Ӏеламнах буй, царна гергахь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, فهو, иза ду хьуна, ما ذكره المؤلف, жайна яздина волу Ибн Ажуррумас хьаха ма-дарра ду хьуна, بقوله, шен дашца, تغيير أواخر الكلم бохуш, цо хьахийра цунна. Иза, цуьнан маьӀна иза ду хьуна боху цо. Цуьнан дешнашкахь чаккхе хийцалар боху, إلى آخره. КхидӀа цо хьаха ма-дарра. والمقصود, цигахь лууш дерг хӀун ду аьлча, من تغيير أواخر الكلم бохуш даш дуй, цунах лууш дерг хӀун ду аьлча, تغيير أحوال أواخر الكلم. Хийцадалар ду хьолаш, дешнийн чаккхенашкахь долу хьолаш хийцадалар ду хьуна боху цо. ولا يعقل, хьекъало тӀедуьйцуш дац хьуна, أن يراد, цигахь лууш хилар, تغيير نفس الأواخر, и дешнаш дац, уьш-м хийцалуш ма дац и боху цо. Дешнийн чаккхенаш хийцалуш яц боху цо. Дешнийн чаккхенаш хьолаш ду хийцалуш боху цо. فإن آخر الكلمة, баккъала а дешнийн чаккхе юй боху цо, نفسه, ша дешнийн чаккхе, لا يتغير, хийцалуш ма яц боху цо. وتغيير أحوال أواخر الكلم, амма хийцадалар, дешнийн хийцалар хьолаш, дешнийн чаккхенахь долу, عبارة, иза ахь алар ду хьуна, عن تحولها, и цхьана хьолера кхечу хьоле дерзар ду хьуна и боху цо. من الرفع, марфуъ долчера, إلى النصب, рафӀ цӀердаш долчу меттера, من الرفع إلى النصب, винительный дожаре дожар, мансуб далар, أو الجر, я доланиг дожаре дожар, родительный дожаре дожар. Иза иштта вай дословно перевод деш, гочдеш вай дийцахь, цунах кхетам хало хуьлу. Къаьсттина школехь дешна волчун. Муххале и тилло иза кхета ца кхета цунна. Цундела вай Ӏарб маттахь ма-аллара хьажа, аьлча нийса дика хуьлу иза. Марфуъ хилча хьуна хаьа, домма туху, домма меттана тухуш, я цунна метта йогӀуш йолу хьаьрк туху, мансуб хилча фатхьа туху, я фатхьа меттана йогӀуш йолу хьарф туху. Иштта мажрур, иштта аьлча аьтто хуьлу. عبارة, алар ду иза, عن تحولها, и цун хьал хийцадалар, من الرفع, марфуъ долчу меттера, إلى النصب, мансуб далар, أو الجر, я мажрур далар, и бохург ду и боху цо. حقيقة, билгало ган а гуш хуьлийла хийцадалар, и أو حكما, я хьукмангахь. حقيقة аьлча لفظا эр бохург ду вай, حكما аьлча تقديرا бохург ду вай. حقيقة гуш дош хийцаделла, хьаьрк хийцаделла. أو حكما дош хийцаделла, хьаьрк ша ерг ю, амма лоруш ду-кх вай и хийцаделла санна. Вай дагахь ду-кх, хийцам вай дагахь бу. Хийцам хилий хаьа вайна, такъдирангахь. ويكون هذا التحول, хуьлу хьуна и хийцам барий, цхьана хьоле кхечу хьоле далар, بسبب تغيير العوامل, бахьана долуш, и Ӏавамилш яц уьш хийцалар бахьана долуш. Ӏавамилш, Ӏамил бохург ду. Цигахь цхьацца кхалхаш хуьлу и Ӏамилш, нохчаша Ӏемал олу. Цхьаццерш фиӀла хуьлу иза. И хӀума хуьйцуш, и хийца бахьана хилларг ду-кх и. И дашин хьал хуьйцучу хенахь бахьана хӀоьттина долу хьарф джар хуьлийла иза, я фиӀл хуьлийла, оцунах Ӏавамил олу. من عامل يقتضي, цхьацца йолу Ӏамил юй, цунна хӀу лаьа, цунна дезаш дерг хӀун ду, الرفع, рафӀ ду цунна дезарг боху цо. Цунна цӀердош деза. ЦӀердешна дожар деза цунна. على الفاعلية, и фаӀил хилар бахьана долуш. أو نحوها, я кхин агӀор, я иштта цунах дерниг. إلى آخر, кхин цхьацца йолу Ӏамил хуьлу, يقتضي النصب, цунна дезарг хӀун ду, оцу Ӏамилна, цунна насб ду, мансуб ду. И дош винительный дожаре дожар лаьа цунна. على المفعولية, и дош мафӀул хилар бахьана долуш, мафӀулун бихӀи хилар бахьана долуш. أو نحوها, я цунах тера дерг. وهلم جرا, иштта кхидӀа. ТӀаккха дӀадо вай. مثلا, масал далийча, إذا قلت, ахь аьлча, حضر محمد, хьавеара Мухьаммад. فمحمد, Мухьаммад дарий дош, مرفوع, марфуӀ ду-кх иза. ХӀунда ду и марфуӀ? لأنه معمول, хӀунда аьлча болх бу иза, бина болу, болх бу иза, لعامل. Оцу Ӏамил дарий, цуьнан маъмул ю иза. Оцу Ӏамило бина болу болх бу иза. يقتضي, оцу маъмулан хӀун деза? الرفع, марфу, дош марфу даккхар деза, дош марфу, рафъ доккху цо. على الفاعلية, иза фаӀил ду аьлла. وهذا العامل, Ӏамил мичахь ду тӀаккха? هو حضر. Ван حضر аьлча, фиӀлу. И дош ши Мухьаммад дош дарий, цуьнан хьал хийцинарг оцу حضر дош долу Ӏамил ю. Оцу Ӏамило лоьхуш дерг хӀун ду? Болх бу цо хьахийнарг. И болх бинарг мила ву билгалдаккха деза цо. И болх бинарг тӀаккха иза Мухьаммад фаӀил ву. А фаӀил мила хуьлуш ву тӀаккха? И болх бинарг хуьлуш ву. Болх бинарг марфу хила безаш ву боху цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо: فإن قلت, ахь аьлча, رأيت محمدا аьлча, суна гина Мухьаммад. تغير حال آخر محمد. Хийцаделла хьуна хьал Мухьаммад олуш долу дашин чаккхенгахь. إلى النصب, мансуб диздан и боху цо. Винитане дожарг доьжна иза. ХӀунда? لتغير العامل, Ӏамил хийцалар бахьана долуш. بعامل آخر, кхечу Ӏамилца. يقتضي, оцу хийцалла Ӏамилари, цунна дезарг, цо лоьхург хӀун ду аьлча, النصب, цунна мансуб деза цунна. وهو رأيت, вайн, رأيت аьлча фиӀл фаӀил гучуваьлла. ТӀаккха цунна фиӀл фаӀил, цунна мафӀулун бихӀи ма деза. Цундела и Мухьаммада мафӀулун бихӀи, хийцина цо цунна хьал. Марфу долчуьра хьалха, حضر محمد долчу хенахь, хӀинца мафӀулун бихӀи. Ӏамил хийцалла дела. فإذا قلت, ахь аьлча, حظيت بمحمد. Ахь аьлча, Мухьаммад сайн нисвелла суна аьлча, муха хир дара? حظيت аьлча, Мухьаммад хилла суна бохург ду-кх иза. تغير حال آخره, цуьнан хьол, цуьнан чаккхен хьол, хьал хийца ма делла боху цо, إلى الجر, иза джарри доьжна иза, мажрур даьлла иза. Доланиг дожаре доьжна иза. ХӀунда? لتغيير العامل, Ӏамил хийцалар бахьана долуш, بعامل آخر, кхин Ӏамилца, يقتضي, ша лууш, я лоьхуш долу, и шолгӀа Ӏамил яра иза, الجر, цунна Ӏамил йича, цунна тӀехьа долу дош мажрур долуш ду. وهو الباء, ба хьалха дар бахьана долуш. وإذا تأملت, ахь ойла йича боху, في هذه الأمثلة, окху масалшна тӀехь, масалшах ахь ойла йича, ظهر لك, билгалдер ду хьуна, أن آخر الكلمة, дешан чаккхе яри, وهو الدال من محمد, Мухьаммад аьлла долу дешах, чаккхенгахь деана и дал дари, لم يتغير, дал хийца ма ца делли боху цо. وأن الذي تغير, амма хийцаделларг хӀун ду? هو أحوال آخرها, цуьнан чаккхен хьолаш ду хийцаделларг. فإنك تراه, баккъалла хьуна го иза, مرفوعا, марфуӀ долуш го хьуна, في المثال الأول, дуьххьара масал тӀехь, حضر محمد аьлча. ومنصوبا, мансуб долуш го хьуна иза, في المثال الثاني, шолгӀа мисал тӀехь. ومجرورا, мажрур долуш го хьуна иза, في المثال الثالث, кхозлагӀа масал тӀехь. وهذا التغيير, и хийцам буй хила болу. وهذا التغير, хийцам, من حالة الرفع إلى حالة النصب, марфуӀ долчу хьолера мансуб долчу хьоле далара, إلى حالة الجر, мажрур долчу хьоле иза далара, هو الإعراب, юкъа иӀраб боху цо. عند المؤلف, оцу жайна язйина Ибн Аджруман гергахь, ومن ذهب مذهبه, и вахана волу мазхӀаби, цунна хилла долу мазхӀаба хилла долчун гергахь. وهذه الحركات الثلاث, и кхо хьарка яри боху цо, التي هي الرفع, аьлларги, рафӀи, والنصب, والجر. هي علامة, иза билгало ю, وأمارة, иштта билгало цхьа маьӀна ду, амара билгало ю, على الإعراب, и дош, и иӀрабана тӀегойтуш билгало ю и боху. ТӀаккха, ومثل الاسم في ذلك, исм, цӀердашах тера ду хьуна, الفعل المضارع, фиӀл мудариӀ ю боху иштта. Иза цунах хьолаш хийцало аларш ву иза. فإن قلت، فلو قلت, ахь аьлча, يسافر إبراهيم، يسافر إبراهيم аьлча. فيسافر فعل مضارع مرفوع. Ма ду, фиӀл ду иза, мудариӀ ду, еанчу хенахь марфуӀ ду иза. ХӀунда ду иза? لتجرده, цӀена хилар бахьана долуша, من عامل, шен хьалха Ӏамилах цӀена ду иза, еана йолу, يقتضي نصبه, и мансуб доккхуш йолу, винительный дожар и доккхуш йолу, Ӏамилах цӀена долу дела, Ӏамил ца еана дела шен хьалха. أو عامل, я иштта Ӏамил ца еана цунна хьалха, يقتضي جزمه, и жазм деш, и къовлуш, и дӀахадош. Мажзум аьлча дош, грамматика мажзум аьлча, отсечённая форма ю боху цара иза. Иштта Ӏарбийн маттахь ду-кх цхьа хӀума хаддар, иштта ду аьлла. Цхьа хӀума хӀара иштта ду аьлла хаддеш ду-кх и дош. لم يأت, ца веана. Ахьо. أنت جزمت, ахьа хаддина-кх, и хьа ца веара аьлла. Иштта боху ду цуьнан. ТӀаккха дош, цунах, فإن قلت, ахьа аьлча, لن يسافر إبراهيم аьлча. ГӀур ма вац ИбрахӀим. تغير حال يسافر, хьал хийца ма делла يسافر. من الرفع إلى النصب, марфуӀ долчуьра мансуб даьлла иза. ХӀунда? لتغير العامل, Ӏамил хийцар бахьана долуша, بعامل آخر, кхечу Ӏамилца. يقتضي نصبه, и мансуб дан, цунна дезаш дерг и мансуб доккхуш долу. وهو لن. Исмах тера ю фиӀл мудориӀ. فإذا قلت, ахь аьлча боху цо, لم يسافر إبراهيم аьлча, ца вахана ИбрахӀим аьлла. Цхьана. تغير حال يسافر, хийцаделла يسافر дешан хьал. من الرفع أو النصب, марфуӀ долчуьра я мансуб долчуьра, إلى الجزم, жазманга хийцаделла, мажзум даьлла иза. ХӀунда? لتغير العامل, Ӏамил хийцар бахьана долуш. بعامل آخر, кхечу Ӏамилца, يقتضي جزمه, и мажзум деш, и мажзум деш йолу. Мажзум дош жазманга доккхуш йолу. وهو لم, لم ю иза боху. واعلم боху цо иза. Хьуна хаийла, أن هذا التغير, и хийцам барий боху цо, ينقسم إلى قسمين, шина декъе бекъалуш бу хьуна, لفظي, дешахь хуьлуш бу и хийцам, وتقديري. Амма дешахь ца хуьлу иза, гуш яц иза, амма лоруш ду, хийцам лоруш бу-кх вай. УМе хуьлуш бу-кх иза. فأما اللفظي, амма лафзи хийцам барий, дешахь болу, гуш берг. فهو, иза бу хьуна, ما لا يمنع من النطق به مانع. Иза и хьаала, хьуна новкъа цигахь цхьа а хӀума доцург ду-кх и боху. Ахь хьуьйчу хенахь дош хьааьлча, и хийцам гучуболу дешахь. И гучубаккха цхьа а хьуна новкъа хӀума а доцург ду-кх и лафзи. كما رأيت في حركات الدال, хьуна ма-гарра, далий хьаракаташ хьуна ма-гирра, من محمد, Мухьаммад аьлча. جاء محمد، حضر محمد، محمد аьлла, марфуӀ аьлла билгалдира ахь. رأيت محمدا، مررت بمحمد. وحركات الراء من يسافر، يسافر. Ро хийцадалар гира-кх вай, يسافر، لن يسافر، يسافر، لم يسافر. Хийцам гучубаккха хьуна новкъа хӀума дац. وأما التقديري, амма такъдирангахь хуьлуш болу хийцам барий, хьуна гуш боцуш берг. Амма хьуна и дагахь бу и хийцам. فهو, иза ю хьуна, и хийцама, ما يمنع من التلفظ به مانع. Хьуна и хийцам хьаала дуьхьал цхьа хӀума хуьлу-кх цигахь боху цо. И дуьхьал долу и хӀуманаша масийтта тайпа дуьйцуш ю цо, من تعذر. И ала йиш яц, аьтту бац хьайн ала. أو استثقال, ала аьтту бу, амма ала хала ду хьуна иза. И хийцам гучубаккха хала ду хьуна. أو مناسبة, я ахь олуш, иза цуьнца бохуш, и гучудаккха, и хийцам гучубаккха догӀуш дац, хӀунда аьлча оцу дешана, оцу хьаркий, и цуьнца догӀу хьалха хьарк еана цунна, хьалха элп деана цунна, оцу элпанца догӀуш дац, и цуьнца догӀуш долу кхиъниг еана цига хьалха, кхин хьарк еана цига, оцу элпанца йогӀуш йолу хьарк. Хьуна цундела хьайна гучудаккха йиш яц, хийцам гучубаккха йиш яц. تقول, يدعو الفتى والقاضي وغلامي. Хьала. Ахьа шадерг, цу чаккхе цхьа хӀума гуш яц хьуна. يدعو. فيدعو дош дарий, кхойкху бохуш долу. МарфуӀун, марфуӀ ду и. ХӀунда? ФиӀл мудориӀ ма ю, марфуӀ ю. لتجرده, шен хьалха хӀума ца деана дела, من الناصب, насб деш дерг хьарф ца еана цигахь, насб деш долу Ӏамил ца еана цигахь, والجازم, жазм деш долу Ӏамил ца еана цигахь, والفتى аьлча مرفوع иза ду, марфуӀ ду иза. لكونه فاعلا, ша фаӀил долу дела иза. والقاضي والغلام, уьш шиъ ду مرفوعان, марфуӀ ду уьш шиъ. لأنهما, уьш шиъ долу дела, معطوفان, маӀтуф долу дела, хьалха деанчун, цунна тӀедиллина, цунна диллина долу дела, хьарф Ӏатф йина. على الفاعل, фаӀил ду аьлла. ФаӀил марфуӀ дарий хьалха деана, цунна тӀе Ӏатф дина долу дела, цунга диллина долу дела иза. Цуьнан хьарк хьа ма оьцу цо. ولكن الضمة, амма дом ярий, дом ярий, لا تظهر, гучуйолуш яц и, في أواخر هذه الكلمات, ас дешнашна чаккхенгахь хӀунда ца йолуш гучу? لتعذرها في الفتى. И гучуяккха аьтту боцу дела, фата аьлла даш дуй, оцу дашехь. وثقلها, шолгӀа, في يدعو, يدعو меттехь гучуяккха миш яра, يدعو аьлча дашехь, амма гучуяккха хала ду хьуна. يدعو, يدعو аьлла хала хуьлу. وفي القاضي, къади аьлла деш дарий, цигахь а гучуяккха хала ду иза. ТӀаккха ولأجل مناسبة ياء المتكلم في غلام. А гӀулам долу дашангахь цигахь гучу хӀунда ца яьккхина аьлла. ХӀунда аьлча яул мутакаллим дуй, гӀулами аьлла. Цунца догӀуш долу хьарк ю, яца йогӀуш хьарк ю, касра ма юй, мим тӀехь, гӀулами аьлча, миман хьалха, цунца йогӀуш ерг, цунца мунасиб ерг, касра яр, тӀаккха цигахь домма гучудаккха аьтту бацара боху цо. Мунасаба цигахь йолу дела, хьайна гучу ца яьккхина боху. Яца мунасиб ерг, касра йолу дела. فتكون الضمة, хуьлу хьуна и домма, مقدرة, гуш дац иза. Иза, амма лоруш ду и боху цо. Уме ду иза. على آخر الكلمة, дешнийн чаккхенгахь. منع من ظهورها, гучудалар цунна дуьхьал хилла, التعذر, таӀаззур дуй, цо гучу ца даьккхина, аьтту ца хилар гучудаккха. أو الثقل, я гучудаккхича хала ду хьуна аьлла. أو اشتغال المحل, и меттигеца дӀалаьцна хилар бахьана долуш, بحركة المناسبة, цигахь, оцу меттехь йогӀуш йолу хьарканца. ГӀулами аьлча, яца йогӀуш хьарка касра яр, и меттиг касран дӀалаьцна ю боху. وتقول, ахь олу: لن يرضى الفتى, реза хир вац жима къонах, والقاضي, къади а хир вац, وغلامي, сан гӀулам а хир вац, сан жима, сан кӀант аьлча, гӀулам а кӀант ву, иштта, ну, лайсана леладо цаьрга. وتقول, ахь олу: إن الفتى وغلامي لفائزان, тоьлла ву уьш. وتقول: مررت بالفتى, массо а метте хьарк хийца елла аьлла иза. Ӏамилул рафӀи эча, Ӏамилул насби эча, Ӏамилул жазми эча, жарри эча хийцалуш яц. Кхузахь жазм ца хилла цо, жар. مررت بالفتى, ва фата, цхьа метте, массо а метте цхьатерра ю, وغلامي والقاضي. فما كان آخره ألفا. Ша дерг шен чаккхенгахь алиф хуьлий, لازمة, лазим долуша, تقدر عليه جميع الحركات. Цигахь массо а хьарк шаьц гучуйоккхуш яц хьуна боху цо. ХӀунда? للتعذر. Аль-фата аьлча алиф ма дуй цигахь чаккхенгахь. ЯдӀу аьлча цигахь чаккхенгахь дерг алиф ду. ЯдӀу аьлча дац, фата аьлча ду алиф. ويسمى الاسم, и олу хьуна, аль-исм яри, المنتهي بالألف, алиф царна чекхъяьлларг макъсуран олу цунах. Макъсур олу. Фата аьлла, аль-фата, иштта муьлхха дош хьалха, бушра, и дош алиф макъсура олу цунах. И алиф макъсура дуй, алиф макъсура. Иза, и шен чаккхенгахь дашна догӀий, иза дашах макъсур олу цара. مثل, масала даьлча, الفتى والعصا, вайн кхузахь алиф дуьхьал алиф макъсура ду, шолгӀа алиф мамдуда ду. Ну, и муьлхха делахь, иза алиф ду, цу дашангахь чекхдолуш, цунах макъсур олу цара. والحجى, фата, жима стаг, фата аьлча, кӀант ву, والعصا, Ӏаси, والحجى, хьекъал ду. ТӀаккха والرحى, иза хьерий йолу тӀулг бу, хьерий хуьлуш болу тӀулг. والرضا, реза хилар. Массо меттехь цигахь алиф де дакъа, и дош максур олу цара. وما كان آخره ياء لازمة, амма цун лазим болу, массо а цун йистехь лаьтташ болу, дӀа ца долуш болу ду и лазим аьлча. وما كان آخره ياء لازمة, амма цу дешин чаккхенгахь я хуьлий лазима, تقدر عليه الضمة, домма гучу ца доккху цигахь. والكسرة, и шиъ. للثقل, гучудаккха кхалла долу дела. ويسمى الاسم المنتهي بالياء منقوصا. И исмаха цӀе дош дуй, шен чаккхенгахь я догӀу, цунах манкъус олу боху цара. ХӀинца дешнийн ши маьӀна даьккхича, максур аьлча, дош ас тӀехь сацийна долу боху ду, ас тӀехь сацийна долу боху ду, манкъус аьлча, иза, муха эр дара, иза дацдина долу эр ду, иштта. Цхьа маьӀна доцу, но кхузахь леладан хьашт дац вай. وتظهر عليه الفتحة, амма фатхьа гучуйолу боху цигахь. لخفتها, гучуяккха атта долу дела, نحو القاضي والداعي والغازي, аьлча قاضي، داعي، الغازي، والساعي، والآتي، والرامي. رأيت القاضي ала йиш ю хьан. Фатхьа гучудаккха атта хила дац, رأيت القاضي аьлла. أجاء القاضي, цу меттехь جاء القاضي олу цара. Иза гучу ца доккху цара дукхахьолахь. Домма долчу, касра долчу хенахь. ТӀаккха дӀадоьлху кхидӀа. وما كان مضافا, ша дерг мудоф дина тӀетоьхна, إلى ياء المتكلم. Яъ ал-мутакаллим дуй? Мутакаллим, къамел деш волчу, цо лелош долу أخي аьлча, сан ваша. تقدر, иза гучу ца доккху, عليه الحركات كلها, ша долу хьаракаш гучу ца доккху цигахь. ХӀунда للمناسبة, цигахь мунасаба бахьана долуш. Ма-аллара, меттиг я царна хьарк мунасибег я касра йолу дела. نحو غلامي وكتابي. جاء غلامي، رأيت غلامي، مررت بغلامي. Цхьана меттехь гучуйолуш яц кхин цхьа а хьарк. ХӀунда аца я царна йогӀуш йолу хьарка мунасибег муьлха ю, касра йолу дела. وكتابي وصديقي وابني وأستاذي. Доцца аьлча, вай иӀраб лаьцна дийцича, иӀраб ю تغيير أواخر الكلمات, дешнийн ши чаккхе хьолаш хийцалар ду. И хийцам бар шин декъе бекъалуш бу. Лафзи хуьлу, лафзи дерг хӀун ду элира вай, дешахь дерг, لا مانع من نطقه, гучуяккха хьуна цхьа а новкъа хӀума дац хьуна. محمد يسافر гучу. Такъдири гуш и хийцам бари гуш боцург, дешахь гуш бацахь. Иза يمنع من نطقه, и хьаала, и хийцам хьаала, цхьа дуьхьал хӀума ду хьуна. И дуьхьал долу хӀуманаш хӀун ду? Кхо хӀума ду. التعذر хуьлу, аьтту ца хилар, إذا كان آخره ألفا, чаккхенгахь алиф хилахь. الفتى, масалан. Я استثقال, и гучубаккха, хийцам гучубаккха хала ду хьуна. إذا كان آخره ياء, я далахь цуьнан чаккхенгахь. Масала даьлча, القاضي. КхозлагӀа المناسبة. И гучудаккха цигахь догӀуш дац. إذا أضيف لياء المتكلم, масалан, яъ ал-мутакаллими тӀетоьхча вай иза. غلامي аьлла го. Оцу тӀехь тӀом бийр бу вай, лекха волчу АллахӀа хӀокху Ӏилманах кхетам бойла вай. والحمد لله رب العالمين. ТӀедогӀучу дарсехь бина юьйцур ю вай.